nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ŋmɛnɛ shi ŋmɛɛ, ŋmɛnɛ shi Hɔgbaa. Niimɛi a-Hɔgbaa, naamɛi a-Hɔgbaa. Wɔbɔlɔ Mawu, wɔbɔlɔ Mawu, wɔbɔlɔ Mawu Tweduampɔn Kwame Saase Afia. Bo ni obɔ ŋwɛi, ni obɔ shikpɔŋ, ni obɔ tsei, ni obɔ tɛi, ni obɔ fai, ni obɔ gɔŋ, ni obɔ emli kooloi fɛɛ, ni okɛ nibii nɛɛ fɛɛ hi naakpa, ni wɔbɔ adesa kɛba kpo nɔ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ wɔmiitsɛ bo, wɔmiitsɛ bo ni obajɔɔ daa nɛɛ nɔ, ni okɛ jɔɔmɔ jurɔ abajɔɔ wɔ, koni kɛ wɔfo kɛshwie shi lɛ, ni efee kunimyeli, ni efee nɔyaa, ni efee shwelemɔ, ni efee mpinya. Ni omanye kɛ wɔbii kɛ wɔtsɛ nyɛ daa nɛɛ nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ abajɔɔ wɔ ee. Naa Afi Yoo Kuropɔŋ, Nyaawa Ama, Tatagbo, Afra Yaw, Ama Sunkwa, Awo Nsaki, fɛɛ nyɛ daa nɛɛ nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ abajɔɔ wɔ ee. Wala ee wala, wala ee wala, wala ee wala. Wɔmiibi tsɛmɛi awala, wɔmiibi nyɛmɛi awala, wɔmiibi bii awala, wɔmiibi hɔɔ awala, wɔmiibi maŋ muu fɛɛ awala ee. Kɛ wɔna yoo kɛ hɔɔ, eshisɔmɔ afee shitee, efuu afee gblamɔ, wɔkpaa ni wɔgbla fɛɛ abashwie wɔhiɛ. Ŋmlɛtswaa nɛɛ kɛ nyɛ ana wɔ akɛ wɔdamɔ shi, jeee fɔŋ gbɛjianɔtoo. Shi moŋ bianɛ Ga ebi nikasemɔ, nitsɔɔmɔ kɛ nibii amligblamɔ kɛ nibii amlibotemɔ. Wɔmiiba wɔbabote nibii amli. Nɔ ni wɔmiiba wɔbafee nɛɛ, naa, wɔfeee lɛ yɛ mlifu naa. Shi moŋ toiŋjɔlɛ kɛ shwelemɔ, bɔ ni afee ni yinɔi ni baa, ana nii kpakpa ni akase. Wɔ ni wɔkɛmiishwie shi nɛɛ, wɔkɛmiishwie shi ni shia ajɔ ni mli akwɛ ee. Wɔkɛmiishwie shi ni egbele gbɛ aha wɔ, ni egbele agbɛ aha wɔ, ni ewo afloba ni nyɛkɛshwiea wɔnɔ. Nyɛfoa wɔ yɛ afabaŋ, yɛ wɔhenyɛlɔi fɛɛ ateŋ. Nyɛgbele agbɛ wulu aha wɔ. Kɛji wɔmiije gbɛ ko nɔ ni ehiii, naa nyɛjajea wɔ yɛ wɔlamɔ mli. Nyɛjajea wɔ koni wɔja. Ejaakɛ akɛɛ akɛ shi mɔ ni miigba gbɛ naa akɛ esɛɛ kpaa fã. Wɔ nyɛbadamɔ mli aha wɔ ee, Sakumɔ Klɔto daa nɛɛ wɔkɛmiibi ŋmaa. Wɔmiitsɛ bo ŋmaa, wɔmiitsɛ bo shwee. Aflɔtu, wɔmiitsɛ bo ŋmaa, wɔmiitsɛ bo shwee. Dantu, wɔmiitsɛ bo ŋmaa, wɔmiitsɛ bo shwee. Naa Ebosombo, wɔmiitsɛ bo ŋmaa, wɔmiitsɛ bo shwee. Naa Kɔɔle Aboyoo, bo ji Nyaawo, kɛ ofufɔtsei enyɔ abatswere wɔnaa. Wɔmiitsɛ bo ŋmaa ee, wɔmiitsɛ bo shwee. Wɔnyɛŋ nyɛyabɔ wɔtsɛ, shi moŋ wɔmiitsɛ kɛjɛ Laŋgba kɛyagbe Adanshra, kɛjɛ ŋshɔnaa kɛyagbe Yilo Krɔbɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛ daa nɛɛ, nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ abajɔɔ wɔ. Nyɛwo afloba ni nyɛkɛdamɔ wɔsɛɛ. Nɔ ni wɔbaafee nɛɛ, ni efee kunimyeli, ni efee nɔyaa, ni efee shwelemɔ aha Ga-Dangme kɛ Ghana maŋ muu fɛɛ. Nyɛtswaa ni omanye aba. Yao. Yoo, ablade kɔɔle kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ yɛ Ga-Dangme mli, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Ni wɔle akɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa nyɛ fɛɛ nyɛyɛ jogbaŋŋ. Daa gbi lɛ wɔkɛ nɔ ko bahaa nyɛ ni efee nikasemɔ kɛha nyɛ. Kɛji eba wɔblema yinɔ saji amli, kɛ eba fã ni wɔtsɛmɛi fã, he ni amɛtsɔmɔ, he ni amɛyi, kɛ agbɛnɛ hu lɛ, srɔto, nɔ ni amɛbana, kɛ nɔ ni amɛkɛba, ni amɛkɛbawa, ni akɛwo maŋ. Wɔkɛbaha nyɛ koni nyɛna nɔ ko aloo nyɛkase nɔ ko yɛ he. Ni koni nyɛna akɛ shi Ga bɔ ni shi ni eka shi ato lɛ jogbaŋŋ. Enɛ hewɔ lɛ, ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ duromɔ naa, wɔnine eshɛ lumɔ kome nɔ, ni wɔkɛ lɛ baana sane gba. Migbɛi ji Nii Ansaba. Wɔfo wɔhe ni wɔba nɔ. Yoo, ablade, wɔfo wɔhe wɔba, kɛji otao koni otsɛ wɔ kɛha interview aloo nɔ ko lɛ, tswa wɔ yɛ 0246 863964, 0246 863964. Kɛ otswa wɔ, wɔbaagbele. Ŋmɛnɛ wɔnine eshɛ wɔlumɔ kome nɔ, ni ŋmɛnɛ ji eklɛŋklɛŋ gbi kɛji eba Journey GTV nɔ, wɔkɛ lɛ baana sane gba. Ekolɛ ni ole lɛ, ekolɛ ni oleee lɛ. Shi ŋmɛnɛ ebaatsɔɔ wɔ nii, ebaatsɔɔ wɔ nii jogbaŋŋ, wɔbote diɛŋtsɛ. Tsata, miiba odɛŋ manye, Manye jurɔ abla. Yoo, ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Tsɛlɛ duromɔ, miyɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ, migbɛi ji Nii Ansah Baro, ofainɛ bo hu? Migbɛi ji Nuumo Omanye Ashitsɛ, Ga blema Ayawaso wulɔmɔ. Okay. Mɛni hewɔ ni o-use Shitsɛ? Nɔ hewɔ ni mi-use-ɔ Shitsɛ ji, akɛɛ Asɛrɛ ji Ga, ni Ga ji Asɛrɛ. Ni wɔtsɛ ni ji Nii Ayi Kushi lɛ, efata tsɛmɛi ni bashɛ shikpɔŋ nɛɛ. No hewɔ akɛ migbɛnaa kɛ he ni mita Shitsɛ ji. No hewɔ mi-use-ɔ Shitsɛ. Okay, so, agbɛnɛ hu, okay, bo ji omanye wulɔmɔ, aloo? Pɛpɛɛpɛ, nakai pɛpɛɛpɛ. Yoo. Agbɛnɛ, ŋmɛnɛ wɔ first part nɛɛ, bɔ ni afee koni nyɛnu shishi jogbaŋŋ hewɔ, wɔbaafee lɛ part 1, part 2, kɛ part 3 hu baaba hu, kɛha nikasemɔ hewɔ, bɔ ni afee koni ekwɛmɔ lɛ akafee pii tsɔ kɛha nyɛ, wɔbaajara mli ekome ekome. Tsɛ Ataa, ofainɛ, ha wɔ blema nɔ saji fioo akɛ bo ji omanye wulɔmɔ. Mɛni ba ni ana omanye ni kɛ wɔsumɔɔ mɔ ko akɛ shi tswa ni omanye aba kɛ wɔ akase nii? Omanye lɛ jemawɔŋ ni, nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ, Asɛrɛmɛi jemawɔŋ. Nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ, blɔfo baakɛɛ no ji the front genitor kɛha jemawɔŋ fɛɛ yɛ Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ. Ni agbɛnɛ ehewalɛ po exceed-ɔ Ga-Dangme kɛyaa Anɛhɔ fɛɛ. Jemawɔŋ nɛɛ, Ga-Dangme kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni kɔɔ Ga nɔ he nɔ ko heɔ eyɔɔ akɛ shi lɛ mli ni nibii kpakpai yɔɔ. Akɛ kunimyeli, nɔyaa, shwelemɔ, lɛ mli nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ yɔɔ. Hewɔ jemawɔŋ nɛɛ ni Gamɛi kɛtsuɔ kusum fɛɛ kusum yɛ Ga-Dangme shikpɔŋ. Kɛ mikɛɛ kusum fɛɛ kusum lɛ, magbala mli fioo. Yarafeemɔ kusum ni. Bigbɛi woo ni blɔfo tsɛɔ lɛ outdooring nɛɛ. Kusum fɛɛ ko ni abaatsu ni akɛ daa baashwie shi lɛ, atsɛɔ jemawɔŋ nɛɛ ni ebagbeleɔ agbo kɛha kusum lɛ enɔyaa kɛ ekpakpafeemɔ. Ni kɛ agbe naa hu atsɛɔ lɛ ni ebaŋaa nɛkɛ agbo nɛɛ. Shi nɔ ni yɔɔ mli ji, mɛi pii leee akɛ shi omanye ni amɛtsɛɔ daa Gbo kɛ Gbo lɛ naa, nɛkɛ omanye nɛɛ jemawɔŋ ni. Amɛfeɔ akɛ shi, aloo amɛheɔ amɛyeɔ akɛ shi wiemɔ ko kɛkɛ ni awieɔ. Shi nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ, Obutubii tsɛɔ lɛ. Atsɛɔ lɛ aahu kɛjɛɔ Yilo Krobo, kɛjɛɔ Ŋshɔnaa kɛyaa Yilo Krobo, kɛjɛɔ Langba kɛyagbe Adanshra. Ni mpo atsɛɔ lɛ kɛyaa Anɛhɔ gbɛ fɛɛ, akɛbiɔ gbɛ yɛ kusum gbɛ gbɛjianɔtoo mli. Ni kɛ agbe kusum naa hu atsɛɔ lɛ ni ebaŋaa. Hewɔ omanye lɛ jemawɔŋ ni. Kɛ okɛɛ jemawɔŋ ni lɛ, ani tsɛmɛi kɛba aloo eyɛ biɛ nɛɛ momo? Jemawɔŋ ni eyɛ biɛ momo ni tsɛmɛi bɛ banina. Okay. Bei pii lɛ, ajara Ga bɔ ni aba lɛ eha. Atsɔɔ akɛ shi aba lɛ Ga Ŋwɔ, Ga Ŋwɔ Doku, Ga Ŋwɔ Shiagba kɛ eŋwɔ krokomɛi. Ofainɛ yɛ heshibaa mli, mɛɛ tsɛmɛi tuuntu ni amɛ klɛŋklɛŋ amɛbaŋɔ nɛkɛ aloo amɛbana nɛkɛ omanye jemawɔŋ nɛɛ? Bɛ makɛɛ bɛ Nii Ayi Kushi, ni ji Nii Ayi ni jɛ Kush. Kush lɛ gbɛi hi shi aahu afii abɔ ni gbɛi batsake bianɛ atsɛ maŋ Ethiopia. Nɛkɛ Nii Ayi nɛɛ lɛ, ekɛ esɛɛbii baŋɔ nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ. Ni lɛ ji mɔ ni ebua Ga-Dangme lɛ naa fɛɛ, ni efee Ga-Dangme lɛ ekome. Ekɛ amɛ fɛɛ kpe yɛ he ni atsɛɔ jɛmɛ Legon Hills. Ni ekɛ commandment ha amɛ, ni ji seven commandment. Ekɛwo Gamɛi adɛŋ. Ni efee Ga fɛɛ ekome, ni ekɛye Ga fɛɛ nɔ maŋtsɛ. Ni ekɛ rule Ga fɛɛ kɛjɛ Ŋshɔnaa kɛyagbe Yilo Krobo, kɛjɛ Langba kɛyagbe Adanshra, ni ekɛye Ga nɔ. Ni wɔ Nii Ayi Kushi kɛ ewebii ji mɛi ni amɛba ŋɔɔ, ni kɛji ŋkɔ ni amɛtsu. Okay. Wɔkwɛ geographically, bianɛ, kɛ otao ni wɔna yɛ nɛgbɛ nɔ, nɛgbɛ pɔtɛɛ ni tsɛmɛi bana omanye jemawɔŋ nɛɛ yɛ, mɛni ji esu? Tsɛmɛi bana jemawɔŋ nɛɛ yɛ Ayiwaso. Ni amɛbana akɛ shi jemawɔŋ nɛɛ nibii kpakpai sɔŋŋ ji nɔ ni yɔɔ. Ni jemawɔŋ nɛɛ, no ni hiɛ Ga, ni wɔmiibatsu ekusum jogbaŋŋ kɛbashi bianɛ. Shi akɛni mɛi pii eyadi sɛɛ jogbaŋŋ, aloo maŋ bashɛ he ko ni maŋ bafite, ni akusa aba hewɔ, mɛi pii leee jemawɔŋ jogbaŋŋ. Shi jemawɔŋ Ayiwaso biɛ ji eshihilɛ, biɛ eyɔɔ. Shi eyɛ biɛ ni edamɔ shi eha Ga-Dangme maŋ muu fɛɛ. Ga-Dangme maŋ muu fɛɛ. Okay. Ani wɔkwɛ nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ based on bɔ ni ogbala nibii amli lɛ, akɛ shi mɛi kɛɔ akɛ shi Ayiwaso. Mɛi krokomɛi hu kɛɔ akɛ shi Ayawaso. Ofainɛ, nɛkɛ wiemɔi enyɔ nɛɛ, te obaagbala mli oha tɛŋŋ ni wɔnu shishi jogbaŋŋ? Ni Gamɛi amɛbashɛ Volta, ji Togo, ni amɛbashɛ Togo, ni amɛbafo Volta River ni amɛbaaba, ni mligbalamɔ yaba, Nii Ayi Kushi ekɔ Koomi gbɛ, ni etsɔ Koomi gbɛ. Hewɔ ebashɛ biɛ Soo, aloo ebawa yɛ biɛ Soo, akɛni hiɛ akakpa nɔ. No hewɔ akɛɛ ayi ni hiɛ Gamɛi ahiɛ kɛbashɛ maŋ nɛɛ mli lɛ, ebashɛ biɛ Soo, ebawa yɛ biɛ Soo. Hewɔ akɛɛ Ayiwaso. Shi moŋ gbɛtsɛmɔ kɛ nibii lɛ, tɔtɔmɔ pii eba mli. Ni eyaba lɛ akɛ shi mɛi komɛi kɛɛ Ayawaso, ni tsɔɔ bɛ Ayawa nɔ. Mɛi komɛi hu hiɛ bɔ ni amɛtsɛɔ lɛ. Shi moŋ ayi lɛ ni hiɛ Gamɛi ahiɛ lɛ, ebawa yɛ biɛ Soo. No ji Soobii oo, Soobii oo, Soobii lɛ. Shi akɛni hiɛ akakpa nɔ, akɛɛ Ayiwaso. Eyɛ mli akɛni Gamɛi miiba, Ayawa, ni ji blɔfo tsɛɔ lɛ brass lɛ, tso fioo ko ma mli, eji naakpɛɛ sane. Ni no serve Gamɛi akɛ kane ni hiɔ Gamɛi ahiɛ kɛmiiba. Enɛ fɛɛ ko ni ebaa settle, Gamɛi settle. Ni amɛyeɔ afi abɔ, ni kɛ efã amɛhiɔ sɛɛ. Ŋɔɔ nɛ, ni nɛkɛ Ayawa nɛɛ bɛ eba ma biɛ, ni ababa settle yɛ biɛ. Shi moŋ Soo ji be ni akɛbashɛ. Ni tsɛ ni hiɛ hiɛ atsɛɔ lɛ Ayi. Ni hewɔ akɛɛ Ayiwaso. Okay. Shi ani ohe kɛwo mi akɛ shi, yɛ omligbalamɔ mli oha ni wɔna akɛ shi nibii enyɔ ni obaadamɔ nɔ ni okɛbaatsɛ. Hewɔ kɛji mɔ ko etsɛ Ayiwaso, mɔ ko miitsɛ Ayawaso lɛ, jeee tɔmɔ ni, aloo te bo ojwɛŋ tɛŋŋ? Jɛmɛ gbɛi jeee tɔmɔ. Okay. Ejaakɛ shi nibii pii eha ni gbɛi pii etsake. Ni agbɛnɛ hu wɔ Gamɛi po, wɔwiemɔ lɛ, blɔfo wiemɔ pii futu. Ŋmɛnɛŋmɛnɛ kɔmi kɔmi ni wɔtsɛɔ, ni blɔfo introduce kɔmi mail machine kɛba, ni akɛgbɛlɛɔ abele lɛ, ni abele lɛ feɔ mɔɛmɔɛ, ni akɛwoɔ kɔmi lɛ hewɔ, kɛ onukpa tsu gbɛkɛ akɛ shi yaa nɔ oyahe oti maŋ mli lɛ, ekwɛ akɛ shi emɔ kɔmi mail nɔ, emɔ kɔmi mail nɔ, ebɛ ebatsɔ kɔmi. Hewɔ nibii pii etsake. Shi moŋ kɛ no hewɔ wɔkɛ Ga blema efata gbɛi he lɛ, ni ekaba lɛ akɛ shi ni central government lɛ bakɔ gbɛi kɛwo constituency lɛ, kɛ atee gbɛi tsɛmɔ pɛ bɛ location lɛ aloo direction lɛ yagbee ekoŋŋ kroko. No hewɔ ni eba lɛ nakai. Okay. Anyɛmimɛi ni asumɔɔ, kɛ okwɛ, wɔta Ayiwa tsu lɛ shishi, nɔ ni ehɔ wɔsɛɛ, bɔ ni afee koni nyɛna nɔ ni wɔnuumo lɛ ekɛgbala mli lɛ. Shi yɛ part 1 lɛ mli lɛ, miitao koni wɔdamɔ omanye. Ni eya wɔnu shishi akɛ shi omanye lɛ ekɛɛ jemawɔŋ ni. Mile akɛ bo hu ole akɛ shi jemawɔŋ ni. Shi yɛ emligbalamɔ mli lɛ, egbala ni wɔna akɛ shi asumɔɔ omanye lɛ ni atsɛɔ asumɔɔ jemawɔŋ ni. Mabi lɛ akɛ shi yɛ wɔsɔlemɔ mli lɛ, kɛji aye ŋkpai lɛ, atsɛɔ nibii etɛ. No ji akɛ shi tswa, kɛ agbɛnɛ omanye, kɛ amuna yao. Hewɔ tswa, omanye, yao. Nɛkɛ nibii etɛ nɛɛ, te ebaagbala mli, ebaakɛ nɔ ni shi ebaatsaka. Oyiwaladɔŋŋ kɛ osanebimɔ. Osanebimɔ eyɛ jogbaŋŋ. Ni emligbalamɔ kɛkɛ pɛ ji akɛ Okpeleje Nyɔŋmɔ ni ebɔ ŋwɛi ni ebɔ shikpɔŋ, onyɛɔ okɛ osane aya eŋɔɔ ni okɛtsɔɔ nɔ ko. Okpeleje Nyɔŋmɔ, wɔbɔlɔ Mawu lɛ, ni ebɔ ŋwɛi ni ebɔ shikpɔŋ, kɛ okɛ osɔlemɔ aya eŋɔɔ, esa ni etsɔɔ nɔ ko nɔ. Wɔjemawɔji kɛ wɔji, no nɔ ni wɔ traditional bii aloo wɔlumɔi ni ji wulɔmɔi lɛ, wɔŋ wɔyei, maŋtsɛmɛi kɛ mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ wɔkusum tsumɔ eyeɔ, kɛji eesɔle lɛ, akɛni ekɛ sane yaha Okpeleje Nyɔŋmɔ, esa ni ekɛtsɔɔ nɔ ko. Hewɔ nɛkɛ wɔji nɛɛ tsɔɔ medium through which, blɔfo kɛɛ, ni wɔkɛ wɔsaji tsɔɔ nɔ kɛyaa Okpeleje Mawu lɛ. No hewɔ kɛ asɔle lɛ, akɛɔ akɛ shi tswa, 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 omanye aba. Ni aheleɔ nɔ yao. Kɛ mikɛba Kristofoi ajamɔ mli amɛsateŋ, Yesu Kristo wie akɛ shi, "No one comes to the Father except through me." Mɔ ko nyɛŋ eba Okpeleje Nyɔŋmɔ ŋɔɔ ni etsɔɔɔ lɛ enyɔ, ejaakɛ shi lɛ ji Nyɔŋmɔ Bi lɛ. No hewɔ kɛ Kristofoi hu sɔle lɛ, amɛkɛɛ, "In the name of Jesus." Bɛ ahele nɔ, amen. Nakai nɔŋŋ ni sɔlemɔ srɔtoi tamɔ Buddhist bii, amɛsɔleɔ kɛtsɔɔ Gautama Buddha nɔ kɛyaa Okpeleje Mawu lɛ. Hewɔ nɛkɛ ni jamɔ lɛ yɔɔ. Kɛ osɔle ni etsɔɔɔ nɔ ko nɔ, bɛ osɔlemɔ Nyɔŋmɔ, eyaaa Nyɔŋmɔ ŋɔɔ, because onyɛɔ okɛ osɔlemɔ aya Nyɔŋmɔ ŋɔɔ direct. Okɛtsɔɔ nɔ ko nɔ dani eyashɛɔ Okpeleje Mawu lɛ enɔ. Hewɔ tswa, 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 omanye aba. Wɔhemɔkɛyeli ji wɔsɔlemɔ ni wɔsɔleɔ, ni wɔmiisɔle lɛ, nakai sɔlemɔ aloo wiemɔ lɛ, nibimɔi kɛ wiemɔi ni yɔɔ mli ni wɔkɛhaa Okpeleje Mawu lɛ, wɔkɛmiitsɔ omanye lɛ nɔ. Omanye lɛ nɔ pɛ ni Ga-Dangme fɔmɔbii, Ga-Dangme lumɔi, Ga-Dangme kusumtsulɔi fɛɛ nyɛɔ amɛkɛ amɛkusum woɔ Nyɔŋmɔ dɛŋ kɛtsɔɔ lɛ omanye lɛ nɔ. Amɛkɛ amɛsɔlemɔ kɛ faikpamɔ kɛ amɛnibimɔ fɛɛ tsɔɔ lɛ omanye lɛ nɔ kɛyaa Okpeleje Mawu lɛ dɛŋ. Lɛ ji ni miwie klɛŋklɛŋ, miwie ni masaa mati mli ekoŋŋ. Lɛ ji the front janitor kɛha jemawɔji fɛɛ ni yɔɔ Ga shikpɔŋ kɛ agbɛnɛ kɛyaa nɛɛ Hɔgbɛ fɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Okay. Well, I must explain what we are discussing on English for our viewers who don't hear the Ga language. We are discussing on a topic called Omanye. And when you come to Ga people or the Ga Dangme people, it is believed that when you are praying, you have to knock the door. And there is a deity which the name is Omanye. He is the only deity that you have to pass through him in order for your prayers to reach to our ancestors or to Jehovah God. They believe that the Omanye deity is the sole frontier in, as you are knocking the door, he is the only deity who have that access to open you or to open the door in order for your prayers to reach heavens. Therefore, when you come to Ga Dangme people, when we are praying, we said, "Tswa, tswa, tswa." It goes three times, like when you are knocking the door. You say, "Agoo, agoo, agoo." So by saying, "Tswa, tswa, tswa," as knocking, "Ni omanye aba." You see, so that good tidings should come. So you are knocking three times, saying that so that a good tidings should come or should follow us based on your prayers. And then the response will be yao. Not yao, it's yao. Means that may it be so. And so our Wulɔmɔ is explaining these things so that we may understand. And for God so being good, we are sitting behind us is the Ayawa tree, the ancient tree, which direct our forefathers, Ayikushi and his descendants, to come and settle here. And this place is called the ancient town of Ayawaso, which is termed as Blema Ayawaso. And we sit behind the ancient tree. And so our Wulɔmɔ has taken his time to explain everything detail, detail. Nuumo, dani wɔkɛ omanye sanegbaa baaba naagbee kwraa, wɔna akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ kɛjɛ Obutu kɛyagbe nsɛ nɛɛ wɔtee Togo, wɔtee Benin. Nyɛmimɛi fɛɛ, amɛfɛɛ amɛmiitsɛ omanye, omanye nɛɛ. Ofainɛ nɛkɛ omanye nɛɛ, mɛni hewɔ ni mɔ fɛɛ mɔ, Obutu bii miitsɛ, ogbala mli moŋ nɛ, shi ani eyɛ mumɔ nɔ ko ni tsɔɔ akɛ shi blema Ayawaso bii ni amɛbaye shi lɛ, amɛji shikwɛɛlɔi ni ŋmɛnɛŋmɛnɛ nɔ ni ba ni mɔ fɛɛ mɔ egbɛ kɛmiiwo mli shi nɛɛ, in terms of mɔ fɛɛ mɔ miitsɔɔ egbɛnaa kɛ hewalɛ ni eyɔɔ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ akɛ bo ji omanye naadamɔlɔ, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Oyiwaladɔŋŋ kɛ osanepimɔ. Nɔ ni kɛkɛ ni miyɔɔ kɛɛmɔ yɛ he ji, omanye lɛ ji shitsɛ. Omanye lɛ jemawɔŋ, eji shitsɛ. Ni instances yɛ, nibii pii yɛ ni tsɔɔ akɛ shi lɛ ji shitsɛ. Kɛji wulɔmɔ ko yɛ he ko ni etsu kusum, ebaatsɛ omanye lɛ. Ejaakɛ shi lɛ mli ni nibii kpakpai fɛɛ yɔɔ. Lɛ gbeleɔ agbo kɛhaa nɛkɛ nibii kpakpai nɛɛ fɛɛ dani ebasha Ga. No hewɔ omanye lɛ, lɛ ji shitsɛ. Shi moŋ bianɛ eba lɛ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ miitao ni e-claim supremacy aha ehe. Ni amɛhiɛ kpaa nɔ akɛ shi jemawɔŋ ko yɛ ni lɛ damɔ kusum fɛɛ kusum naa yɛ Ga Dangme shikpɔŋ. Ni daa nɛɛ esa akɛ kɛ o-claim supremacy ko, okai osɛɛ, ni okai nɛkɛ jemawɔŋ nɛɛ. Shi nɔ kome ni mawie pɛ kɛkɛ ji akɛ shi be mli ni Ayawaso kingdom lɛ ma shi, ni kingdom lɛ fiteko lɛ, ayɔseɔ nɛkɛ okadii nɛɛ fɛɛ yɛ Ga Dangme shikpɔŋ. Shi ni kingdom lɛ bɛ bafite, etsɔ nɔ ko nɔ ni kingdom lɛ bɛ bafite. Etsɔ mɔ ko ni atsɛɔ lɛ Odei ni Akwamu kɛbaha wɔ. Ekɛba kingdom nɛɛ mli akɛ atsɔse lɛ maŋtsɛyeli. Atsɔse lɛ maŋtsɛyeli. Ni eba lɛ akɛ shi Odei nɛɛ afoko ketia. Ni kingdom lɛ mli lɛ kɛ obaabote mli lɛ ja afo ketia. Hewɔ Gamɛi bɛ bafo ketia. Ni abɔi lɛ tsɔsemɔ. Enɛ yatsɔ secret yɛ, aloo teemɔ mli nɔ yɛ Gamɛi ateŋ. Shi ni abɔi lɛ tsɔsemɔ aahu ni ebashɛ be ko lɛ, Nii Kwei Olai, ni bianɛ ni akɛɛ Nii Kwei Olai. Ebinuu kɛ maŋtsɛ ni ta sɛi nɔ, no mli ni atsɛɔ lɛ Nii Okankwe, ni ji Dɔde Akai bi, kɛ Owula Mampɔŋ Okai bi, Okankwe, Okankwe bi. Bei fioo yaba. Hewɔ bei lɛ ni yaba, Nii Okankwe bi lɛ enine yatsɔ Nii Kwei Olai bi lɛ nɔ, ni ehe ewala yɛ edɛŋ. Hewɔ Nii Kwei Olai mli fu waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, ni ekɛ mlifu ba maŋtsɛ. Bɔ ni nitsumɔ ni obi lɛ tsu, egbe mibi lɛ, ni ewie nakai, naajiemɔ kpakpa eyajɛ Okankwe naa, eba. Nɔ ni ekɛɛ lɛ ji, oŋa edako, obaanyɛ okɛ lɛ afɔ ekoŋŋ. Hewɔ edɔ Nii Kwei Olai ni etee Akwamu, eyakpɔle amaniɛ akɛ shishi ota, obi lɛ ni okɛbaha Gamɛi akɛ atsɔse lɛ afo ketia lɛ. No ha Nii Kwei Olai yafata Akwamu bii ahe ni afata kɛjɛ Akwamu ni akɛbafite maŋ wulu lɛ, ni ji Ayawaso lɛ. Ayiwaso lɛ ni ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ ni atsɛ lɛ Ayawaso lɛ. Ejwɛŋmɔ ji kɛji ebafite maŋ lɛ, no nɔ ebaatsɔ ni lɛ ebaaye maŋtsɛ. Biɛ nɛɛ ji the big Accra no mli lɛ, ni Jamestown Bo ji small Accra. Hewɔ majiatsɛmɛi ni yɔɔ biɛ, kwɛɔ shikpɔŋ nɔ kɛjɛɔ ŋshɔnaa aahu kɛyaa Yilo Krobo. Ni amɛkwɛɔ nɔ kɛjɛɔ Langba kɛyagbe Adanshra. Hewɔ nɔmɔ mli lɛ, Nii Okankwe ekɛ Ashaŋbɔ nyɛmimɛi abii, ni Ashaŋbɔ ni kwɛɔ oblahii abii anɔ. Nii Kwei Olai hu lɛ hu ehiɛ oblahii abii jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Shi no mli lɛ, Ashaŋbɔ etee eyahe too yɛ Yilo Krobo dani nɔmɔ ba. No hewɔ ebɛ jɛmɛ ni ebaafa enyɛmi lɛ. Hewɔ be ni eku sɛɛ ni eba, maŋ efite, ni Nii Okankwe ecommit nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ suicide. Lɛ diɛŋtsɛ ehe ewala yɛ edɛŋ. Hewɔ ni ebaahe ewala yɛ edɛŋ, elomɔ Gamɛi wiemɔi srɔtoi komɛi yɛ, titri komɛi yɛ elomɔ mɔ mli akɛ gbɔi bɛ baanyiɛ Gamɛi ahiɛ. Gamɛi ekomefeemɔ baa Gamɛi ateŋ. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ji osanebimɔ naajiemɔ. No hewɔ ni bianɛ mɛi pii ni amɛkɛɔ supremacy he nɔ ko tsɛ amɛhe supreme. Ejaakɛ shi lomɔmɔ, wɔkɛɔ lɛ akɛ shi jeee nɔ ko ni, shi etsuɔ nii jogbaŋŋ. Ejaakɛ mumɔ mli wiemɔ ni, mɔ kɛ mlifu kɛ hiɛdɔɔ ni ekɛwie, ni ni efee hu egbeee he, la shwie shi, egbeee he. Because ni ebaagbe he lɛ, etsu eyakplɔ, ekɛtsu ehe, hewɔ la shwie shi kɛnyiɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ sɛɛ. Ni Gamɛi kɛɔ lɛ akɛ shi wiemɔtswaa ko kɛkɛ. Enɛ hewɔ mɔ fɛɛ mɔ miipele gbɛnaa he. Be mli ni Owula Mampɔŋ Kai kɛ Ussher Fort ha blɔfomɛi, ejɛ Ayawaso ni etee ni ekɛ blɔfomɛi ya sign agreement kɛkɔ Ussher Fort lɛ ni akɛha amɛ. No mli lɛ Laa Kotey Adu Awushi lɛ, eyɛ ŋshɔnaa. Ni Laa Kotey Adu Awushi lɛ, be mli ni eyɔɔ ŋshɔnaa fɛɛ ni wɔyɔɔ Ayawaso biɛ nɛɛ, ele, e-recognize akɛ shi kingdom lɛ ji biɛ. Ni lɛ moŋ ji mɔ ni e-direct blɔfomɛi kɛba biɛ kɛha jarayeli yɛ Ayawaso. Hewɔ eyɛ jɛmɛ dani akɛ Ussher Fort lɛ yaha. Wulɔmɛi kpanaa kpanaa ji yɛ dani Nii Okankwe ni ji Owula Mampɔŋ Kai ebinuu lɛ hu ebata sɛi nɔ, lɛ hu ekɛ Osu Castle, lɛ ji mɔ ni ekɛha. Amɛfɛɛ amɛyɛ jɛmɛ. Shi akɛ hewalɛ ni Ayawaso hiɛ yɛ Ga hewɔ, mɔ ko mɔ ko nyɛɛɛ e-challenge kingdom lɛ. GaDangme lɛ ni ayɔɔ, abɛ kingdom, abɛ kingdom ko, kingdom kome pɛ ni ayɔɔ, ni ji Ayawaso kingdom lɛ. Okay. Obi wiemɔ ko ni masumɔ akɛ shi mabi bo sane fioo, ejaakɛ shi wɔkwɛlɔi amɛmiikwɛ ni amɛsumɔɔ sanebimɔ waa. Wɔ madumɔ amɛnajiaŋ, mabi bo nɛkɛ sane nɛɛ. Based on kɛfee wɔ description ni wɔsumɔɔ akɛ shi wɔkɛ describe one single person. Kɛ atsɛ gbɛi akɛ Tsamɔ Lakote Adoakoshi. Mɛi komɛi jwɛŋɔ akɛ shi the same Lakote Adoakoshi nɔ ji mɔ ni yɔɔ for over 300, 400 years. Therefore, kɛ eba claims akɛ shi tamɔ nɔ ko, tamɔ eyɛ hewalɛ ko, ni bianɛ nakai hegbɛ ni eyɔɔ, ekolɛ maybe nakai hegbɛ bɛ diɛŋ. Mɛi jwɛŋɔ akɛ shi nakai Lakote Adoakoshi lɛ nɔ, lɛ nɔ ji mɔ ni lɛ eye 300, 400 years lɛ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ he based on nɔ ni owie akɛ shi Lakote Adoakoshi lɛ, eyɛ ŋshɔnaa nɔ ni lɛ ji mɔ ni etsɔɔ blɔfomɛi kɛba Ayawaso lɛ. The same Lakote Adoakoshi lɛ nɔ aloo different person ni? Oyiwaladɔŋŋ. Tsɛmɛi wie nɔ ko akɛ shi kɛ ŋa shã, shwɛɔ ŋa tsitsi. Hewɔ kɛ mɔ ko bɛ, naa, ni biɛ. Hewɔ eseshibii ji, eseshibii ji no. Ni wɔ hu wɔji Nii Ayi Kushi eseshibii. Tsɛmɛi etɛ ni yɛ Ga maŋ hiɛ kɛba, Nii Ayi ni jɛ Kush. Lakote Adu ni jɛ Kush, kɛkɛ agbɛnɛ Bɔkete Lawɛ. Hewɔ ni kɛ tsɛmɛi nɛɛ, amɛji mɛi ni yɛ Ga maŋ hiɛ kɛba. No hewɔ, eseshibii nɔ ni yɔɔ, kɛ otee Ga, amɛyɛ, kɛ oya Gbese-Gbe, amɛyɛ nakai akutso lɛ. Lakote Adu ni jɛ Kush. Be ko lɛ miikwɛ interview ko ni Shitsɛ Nuumo Lakote Adu ni jɛ Kush, etsi wiemɔ ko ta akɛ shi Adu Nyanyina Awushi. Jɛmɛ lɛ shishinumɔ ni. Shi moŋ, mishishinumɔ ji he ni wɔjɛ, ni wɔka kita dani wɔfa. Nakai gbɛi ekpɛtɛ mɔ fɛɛ mɔ ehe. Lakote Adu ni jɛ Kush kɛ Nii Ayi ni jɛ Kush, Bɔkete Lawɛ. Nɛkɛ webii etɛ nɛɛ amɛji mɛi ni hiɛ Ga hiɛ ni akɛbato Ga. Sane fioo ni mawie. Okay. Ablade kɛ odehe kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ, ŋmɛnɛ wɔkɛ wɔtsɛ ni ji omanye Lasulɔ, aloo ni ji Wulɔmɔ, wɔkɛ lɛ na. Egba ni bi ni kɛ otsɔ. Wɔmiikwɛ omanye jemawɔŋ kɛ bɔ ni egbɛ kɛ ewala ni eyɔɔ kɛji eba Ga kusum ni wɔtsɛ hu akɛ shi atsɛɔ egbɛi aloo atsiɔ egbɛi eta kɛjɛ Obotu aahu kɛya wɔnyɛmimɛi Ayigbemɛi ateŋ, ni agbɛnɛ hu esa eba fioo based on wɔnyɛmi Okaŋkoi kɛ Ashango kɛ tsɛmɛi eko. Before ni wɔkɛ ŋmɛnɛ nɔ baaba naagbee, koni sanebimɔ ni kɛbaha wɔ, wɔnyɛ ko wɔkɛ wɔtsɛ baana shitamɔ ji akɛ shi kɛji eba Ga kusum naa, mɛi wieɔ akɛ shi jeee mɛi wɔtsɛ Shitsɛ Wulɔmɔ eha ni wɔnu shi akɛ shi kɛji eba Ga, ni ji Ga Mashi kusum feemɔ, Dantu ji Ga fɛɛ ehiŋmɛi, ni Dantumɛi Asenɛmɛi ji amɛ. Omanye, bɔ ni wɔtsɛ amɛtsɔɔ akɛ shi lɛ omanye moŋ ji hewalɛ aloo egbɛ ni akɛshiɔ agbo ni akɛ wɔsɔlemɔ ni taomɔ nibii lɛ bahaa wɔ. Wɔmiibi wɔtsɛ akɛ shi kɛji eba omanye aloo omanye Ga kusum feemɔ, mɛni krɛdɛɛ ni omanye efeɔ yɛ Ga kusum mli, tamɔ adu ŋmaa, tamɔ aba shi, afa ŋmaa, adu ŋmaa, Hɔmɔwɔ, ona kusum, ona kusum ni wɔfeɔ kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Adansua, kɛjɛ Woi kɛyagbe Kooyigbɛ. Omanye lɛ hu mɛni gbɛnaa aloo mɛni nitsumɔ pɔtɛɛ lɛ hu etsuɔ yɛ Ga kusum lɛ mli? Omanye lɛ, enitsumɔ pɔtɛɛ ni etsuɔ yɛ Ga kusum mli ji, lɛ ehaa ni kusum lɛ fɛɛ feɔ ekpakpa, aloo efeɔ ejurɔ. Ejaakɛ shi migbala mli momo akɛ shi lɛ mli ni nibii kpakpai fɛɛ yɔɔ. Hewɔ kusum lɛ ni atsuɔ fɛɛ yaa kɛbaa fɛɛ, lɛ egbeleɔ gbɛ kɛha kusum lɛ ekpakpa feemɔ. No ji omanye lɛ egbɛnaa yɛ Ga kusum fɛɛ. Ablade kɛ ode kɛ nyɛmɛi, shialɔi ji wɔ. Wɔtsɛ maŋ, wɔkɛ amɛ naa shi tamɔ wɔbia amɛ sane. Wɔtsɛ kɛ mli lɛ kɛ amɛ egbla mli, nɔ ni lɛ ni ele. Tsɛ Ataa, ofainɛ, ani daa afi otsi 1 nyɔji srɔto dani afi lɛ baa naagbee yɛ wɔ Ga calendar mli. Mɛni pɔtɛɛ afeɔ kɛhaa omanye jemawɔŋ? Wɔyeɔ ŋmaa ahaa omanye jemawɔŋ. Wɔyeɔ ŋmaa dani abaa shi. Wɔyeɔ ŋmaa dani abaa shi aduɔ ŋmaa, dani abaa shi abaduɔ ŋmaa, afaa ŋmaa. Kɛ Gua Kwei, ni ji Kpakpatsɛ We Gua, amɛye amɛŋmaa, amɛhaa wɔ otsi, ni wɔ hu wɔyeɔ wɔŋmaa, ni wɔkɛgbeleɔ gbɛ. Dani bɔ ni ayɔɔ akɛ shi Lante Djan We kɔɔtɛ, dani amɛtɛkɔmɔ baa nɔ ni akɛgbeleɔ gbɛ. Nakai jɛmɛ gbɛ ko mitao mabote nakai tɛkɔmɔ kɛ calendar naa too fioo. Okay. Ni ayɔɔ Ayawaso, be mli ni nɔ ni wɔ ni mabote mli lɛ, mina akɛ nyɛfee interview ko. Ni wɔtsɛ Nuumo Gbɔbu Shitsɛ, ni ji Nungua Wulɔmɔ, ewie wiemɔ ko akɛ shi lɛ eŋmɛɔ gbɛ, aloo lɛ ekɛ hewalɛ haa Lante Djan ni amɛkɛ kɔɔtɛ. Nakai jɛmɛ gbɛ migbala nɔ fioo yɛ. Okay. Be mli ni ayɔɔ Ayawaso lɛ, aloo Ayiwaso lɛ, Lante Djan We bii lɛ ni yɔɔ biɛ, Lante Djan We bii lɛ ni, Lante Djan We bii, biɛ amɛyɔɔ. Ni nitsumɔ ni amɛtsuɔ yɛ biɛ ji okwaa, aloo nɔ ni blɔfo baakɛɛ farming. Ni blema, aloo blema, kɛ ta miiba, mɔ fɛɛ mɔ kɛ ewoɔ. Ejaakɛ shi oŋmɔ yɛ, odumi yɛ biɛ, onibii yɛ biɛ, okɔ okɔ ebaawo ta. Bɔ ni aba fit ni farming lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le akɛ shi it's a seasonal job. Ni akɛkaneɔ be, akaneɔ be, ni kɛ be lɛ ashɛ, ni ana akɛ shi be nɛɛ, kɛjɛ be nɛɛ mli kɛyaa, Nyɔŋmɔ baabɔi wɔ, esa ni wɔbua wɔhe, ni wɔbɔi wɔŋmɔ humɔ, ni wɔbɔi wɔŋmɔji shaa, ni wɔdu nii. Wɔ ni aba bafite biɛ ni wɔtee Ga, wɔtee ŋshɔnaa, ni wɔyanina wɔnyɛmi Shitsɛ Nuumo Laakote Aduawushi yɛ ŋshɔnaa. No mli lɛ, maŋ gbele ko nɛkɛ nakai. No hewɔ nɛkɛ tɛkɔmɔ nɛɛ eyaje amɛdɛŋ, amɛkɛkaneɔ be lɛ kɛha Ga kusum tsumɔ. Kɛ amɛbɔi amɛkwaa tsumɔ yɛ biɛ pɛ, belɛ wɔna akɛ be ashɛ kɛha wɔkusum tsumɔ. No hewɔ calendar, amɛkɛ nɔ ko tamɔ amɛkɛ read-ɔ, amɛkɛ mark-ɔ calendar ahaa wɔ. Blema kɛ mɔ ko ha mɔ ko eko ni eyi lɛ, enyɛɔ etoɔ tɛ kɛwoɔ etsu mli. Kɛ nyɔɔŋ kome shɛ ekwɛɛɛ ekome, nyɔji enyɔ shɛ ekwɛɛɛ enyɔ kɛfata he. Ejaakɛ shi wɔnako digital system lɛ nɛkɛ. Okay. Bianɛ digital lɛ ba, ni wɔna nɔ fɛɛ nɔ simple. Hewɔ eyatsɔ amɛnitsumɔ ni amɛtsuɔ kɛpia Ga ni atee ŋshɔnaa. Ŋshɔnaa ni atee lɛ, ayaaa ŋshɔnaa akɛ shi ayanaaa shi kwraa. Akɛni Owula Mampɔŋ Kan kɛ Ussher Fort lɛ ha, ni ebi Nii Okankoi kɛ Osu Castle lɛ ha, akɛni blɔfomɛi ni amɛkɛha, wɔle akɛ blɔfomɛi hiɛ nibii ni akɛyaa ta, ni amɛhiɛ gunpowder kɛ nibii kɛ tui kɛ nibii ni akɛyaa ta kɛ akplɔi kɛ nibii. Hewɔ wɔtee jɛmɛ kɛha for protection, ni wɔkɛbaabua wɔhe naa, ni wɔkɛbaanɔ ekoŋŋ, ni wɔkɛbaakpɔ̃ wɔmaŋ. Hewɔ wɔtee kɛ hiɛdɔɔ for protection. Shi ni wɔtee lɛ, mɛi pii eko amɛtsɔ amɛsɛɛ amɛkwɛɛɛ maŋ dɔŋŋ. Amɛhiɛ kpa maŋ nɔ, ni ayatsutsu maŋ ehe, ni nɔ fɛɛ nɔ yafee omanye kɛbashi be mli ni wɔyɔɔ. Okay. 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 Yoo, Ablade kɛ odehe kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ. Wɔkɛ wɔtsɛ na sanegbaa pii ni ta ni wie nibii pii. Shi wɔkɛ enɛ moŋ baaha nyɛ part 1, koni wɔbo nyɛ comment ni ebaaba kɛ nyɛsanebimɔ. Kɛkɛ agbɛnɛ wɔsaa wɔbana wɔtsɛ ekoŋŋ. Kɛkɛ agbɛnɛ nɔ ni yɔɔ bɛ ekɛshwie shi. Saji pii yɛ sɛɛ, shi moŋ wɔha nyɛ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ, koni nyɛ hu nyɛkɛ nyɛsanebimɔi aba. Ni agbɛnɛ wɔbaatutua wɔtsɛ ekoŋŋ, jeee yɛ gbɛ fɔŋ naa, shi moŋ kɛha nikasemɔ naa, koni enyɛ koni gbɛ bi ni ekɛtsɔɔ wɔ. Enɛ hewɔ lɛ, kaaha onyɛ kpa nɔ akɛ shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ ni wɔfeɔ lɛ, eji nikasemɔ egbala omanye jemawɔŋ, eha ni wɔnu shi akɛ jemawɔŋ ni, yɛ ni ana kɛjɛ, kɛ yɛ ni eyɔɔ bianɛ, kɛ agbɛnɛ hu nibii krokomɛi ni fɛɛ damɔ nikasemɔ naa kɛha wɔ. Wɔbaatsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ, ni wɔbaada nyɛ fɛɛ nyɛ shi, akɛ kɛkɛ eba jɛmɛ nɛɛ nɔ, ele akɛ shi gbɛfaŋ ji nɔ ni wɔwoɔ fã, ni wɔkɛ nikasemɔ ebaha nyɛ. Ŋmɛnɛ wɔta blema Ayiwaso, ni wɔkɛ wɔtsɛ Nuumo Omanye ena sanegbaa nɛɛ. Eŋaawoo kɛha ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nikasemɔ kɛha Ga-Dangme bii fɛɛ koni agbɛnɛ hu nɔ ni yɔɔ sɛɛ koni be ni sa ni wɔkɛbaha nyɛ nuumo. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Miŋaawoo fioo ni mikɛbaaha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ ji bianɛ henɔkwɛmɔ he ehia. Agbɛnɛ nikasemɔ hu he ehia. Titri oblayei abii kɛ oblahii abii, ni ji Ga fɔmɔbii. Ayɛ Ga fɔmɔbii ni ayɛ Ganyo. Ganyo ji mɔ ni ebadɔmɔ Ga fɔmɔbii ni ji Ablade abii, Latɔkpa abii, ni Ga fɔmɔbii ji Latɔkpa abii lɛ diɛŋtsɛ. Wɔhiɛ wɔtsɛmɛi asɛɛ fioo, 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 fioo. Ni wɔkase nii. Wɔkakɔlɔ maŋ, mɛi komɛi amaŋ wiemɔ ni wɔkɛtsɔɔ wɔbii anii sɔŋŋ ni wɔshi wɔ. Shi moŋ wɔkwɛ nakai gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ, ni nɔ fɛɛ nɔ aye mɔ. Wɔkpa wɔhe wɔshi. Aha, onukpai fɛɛ, onukpai ni wɔkɛ wɔhe baadamɔ agbɛnɛ hu nitsumɔ fɛɛ ko ni wɔyɔɔ mli lɛ, wɔjie wɔtsui mli ni wɔkɛtsu. Wɔkatsu nitsumɔ fɔji moŋ nɛ. Nitsumɔ fɛɛ ko ni otsuɔ, jiemɔ otsui mli ni okɛtsu. Koni eshwere aha bo ni ona eko ni oye, ni kɛ ona eko ni oye lɛ, ni tsɛmɛi hu ni yɔɔ shia hu ana eko ni eye ni efee toiŋjɔlɛ, ni efee omanye aha Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, Abade, kɔde na asumɔ, wɔkɛ Nuumo Omanye ni ena sanegbaa. Ni akɛ enitsumɔ ni baafee nikasemɔ kɛha nyɛ fɛɛ nyɛkɛ nyɛsanebimɔi baaba, bɔ ni afee koni wɔkɛ lɛ abana shitamɔ ekoŋŋ. Migbɛi ji Nii Ansama, nyɛkɛ wɔ jurɔ.